Hello everyone, I hope jotono kaham no wngna. Tini kaisa maths ni kwtal chapter. Thik hai, kaham khe swrwngna baidi. The chapter is called LCM and HCF. Thik hai, to LCM and HCF ni to even UPSC o sudu phaio, TPSC to every year rijak no tongo, rimang tongo. Thik hai, SSC rogo bo phaimang tong, bujikha? So LCM and HCF is very important. Je jaga chini Bangla bai hwnkha hwnkhe chwng bono losagu hin sao. Thik hai, mo hwnkhe chini gosagu. Thik hai, Bangla medium rok tongkha hwnkhe that's fine. Thik hai, so LCM hwnkha hwnkhe lowest common multiple, mo hwnkha hwnkhe HCF hwnkha highest common factor. So ang oro tei bini full form rok riliya. Bai khe khaijaknai puila basic buji nagradi. Thik hai, example chikon chikon bai shuru khaigraka. Uske baad direct question so solve khlai laiyana. Thik hai, jodi no tabuk romdi, chwngno rikha kaisa 12, tei kaisa 16. Thik hai, oboni chwngno o duita number ni chwngno HCF bo karing di hin saimano, LCM bo karing di hin saimano. Thik hai, hwnkha hwnkhe bahai khe khai swrwng nagradi. If I asked HCF jodi no khai di hin sakha hwnkhe, HCF khai phuru hwnkhe chwng separately, separately khe khaio do. Thik hai? Je ki mo wngkha even number. Hwnkhe even number tamo 12, 12 to tamo even number hwnkha hwnkhe no chwng always dui bai thango. Thik hai? Dui bai rikha hwnkhe mo, dui bai rikha hwnkhe oro soi dugune 12, teisa dui bai rikha hwnkhe tin. Clear? 16 no jodi no chwng teisa dui bai rikha hwnkhe aat dugune 16, dui bai rikha hwnkhe char dugune aat, dui bai rikha hwnkhe dui dugune char. Bujikha? Until and unless chwng oro emon number je tei thangliya. Bujikha? Phaiyasak chwng omo continue khaima tongnai tamo hai. Thik hai? Khaikha hwnkha hwnkhe chwng oro three mankha, o jaga hwnkhe two mankha. So technically both the numbers are prime number. Hwnkhe prime number phaikha hwnkhe chwng generally je khaijaknai no pause ri rw. Bujikha? Acha, hwnkha hwnkhe chwng oro jehetu HCF khaina nai tongo. HCF khaina thangphuru chwng 12 ni factors tam tam mankha oro nahadi. Two into two into three mankha. Hwnkha hwnkhe 16 ni hwnkha hwnkhe tam tam mankha. Two into two into two into two manma kwlaikha. Khe HCF mane full form tamni saka ba highest common factor. Common tam tam tongo oro naidi. Jese ki 12 ni oro bo duita dui tongo, 16 ni oro bo duita dui tongo, jesphano duita dui. Thik hai, oro three tongo thik no, kintu oro tai three kwrwi na ble, hai de ba? Oro tai duita dui tongo thik no, kintu yang sakani line o tai duita dui kwrwi na bla, hwnkha hwnkhe chwng oro tai common nai manliya. Chini oro HCF tangma kwlaikha. So chini o jaga HCF wng thangkha bwswk duita dui, which is my four. Thik hai, mo wngkha chini HCF. Clear? Hwnkhe HCF mo hai khe find out kha. Hwnkhe LCM wngkha hwnkhe bahai khe same o duita number ni no chwng LCM karing laiyana, that is tamo kaisa 12 tei kaisa hwnkhe 16. Hwnkhe LCM khai phuru hwnkhe duita no ek loge khaio. Thik hai? Duita no ek loge khai phuru hwnkha hwnkhe tamo wngma kwlaikha. Jese ki same duita no dui bai thango, hwnkhe soi dugune 12, aat dugune 16. Teisa dui bai rwkha hwnkha hwnkhe tin dugune soi, oro hwnkhe char dugune aat. Oro char tei thang tongo thik no do. Thik hai, hwnkhe rina khe rimano, riya khe bo riya, kunu problem kwrwi. Jese ki tin to tai dui bai thangliya, hwnkhe thangliya hwnkha hwnkhe je number bono bono swina sinai. Char to thang tongo, hwnkhe char no chwng swbaikha hwnkha hwnkhe chwng oro dui dugune char to manna bla. Thik hai, hwnkhe LCM chini tamo wngma kwlaikha. Oro je je factors jotono no swi ribai sinai, two into two into two into three into two. Bwswk ma kwlaikha, tin dugune soi, soi dugune 12, 12 dugune 24, 24 dugune 48. So my LCM has become 48. Thik hai, mo hwnkha hwnkhe ekdom basic jara weak kisa mo hai khe swrwngdi. Thik hai, tabuk jara aste aste advance level o thang tongo, bahai khe bujinai je bini phatsa, mo hai khe solve khlaiyaui chwng phatsa quickly, verbally bahai khe chwng LCM karing lainani. Thik hai, o trick swrwngna rwgradi. Jese ki ano oro tam tong, 12 tongo, tei tamo 16 tongna bla. 12 ni table o bo number tong naidi. Je 16 ni table o bo tongo, mohai. Hwnkhe chwng saimano 12 one ja 12, 12 two ja 24, 12 three ja 36, 12 four ja 48. Hwnkhe 12 ni table o bo 48 tongo, hwnkhe 16 ni table hwnkha hwnkhe 16 one ja 16, 16 two ja 32, 16 three ja bo 48. Kok de bujikha? Hwnkha hwnkhe je puilani chikon number je duita ni table o no tongo. Bujikha? Abono no chwng LCM hinwi consider khaio. Thik hai? Hwnkha hwnkhe sakani omo hwnkha hwnkhe tamoni saka for the beginners, jara aste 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 swrwngnani, omo hai khe no aste aste raknai. Thik hai? Aboni pore ahaino advance wng thangan. Bujikha? Thik hai? So this is the LCM and HCF. Chalo, questions koyekta khailai khe tei kisa clear wngano srai srai. Dekho, this is the first question. Tamoni saka naidi. Je the LCM of the three numbers 45, 30 and 35 ni tamo hin swngo. Ni tamo hin saka ba? Je tinta no no, jara beginners borok tinta no no ek loge khai di. 45, thik hai, uske baad 30, then wngkha 35. Hinkhe omo baksa 5 bai thang tongo, baksa 2 bai thang tongo, haya de ba? Hingkhe je maximum number bai thangnai bo bai no khai di chwng bono. Jese khe oro 45, 30, tei 5 nukjak, 35 nukjak tongna bla. Omo jotono 5 bai thango. Hingkhe 5 9 ja 45, 5 6 ja 30, hingkhe 5 7 ja 35. Thik hai? Kaham khe naikha hingkhe nukgano oro 7, 7 to 7 bade tei kebo thaya. Hingkhe 6 tei 9 o duita no 3 bai thango. Hingkhe chwng bono 3 bai try khainai. Thik hai, hingkhe 3 3 ja 9, hingkhe 3 2 ja 6, 7 jehetu thangya, thangya khe thangya, je thangya no aswk khe swi tonnai. Bujikha? Hingkhe chwng tak tamo LCM karina nai tongo ba, je tongmani obo rokno jotono no multiply. Hingkhe 5 into 3 into 3 into 2 into 7. Multiply khai je wngo abono answer. Bahai khe khai naidi, shortcut khe khai khe. Nwng jodi no left ni simi ahaino khai kha hingkhe bwswk wng tongo na ba? 3 5 ja 15, 15 3 ja 45, 45 2 ja hwnkha hwnkhe 90, 90, 7 9 ja 60, 630 ba 63. Thik hai, hwnkha hwnkhe 630 is the answer. Ang hwnkha hwnkhe bahai khe khai, ang chikon chikon tukra tukra khe khaio. Bahai khe khai hwnkha hwnkhe, jese khe ang oro 5 2 ja 10 khai khero. Bujikha? Uske baad 3 3 ja 9, hingkhe 7 9 ja 63, hingkhe 63 by 10 no multiply khai hingkhe 630. Thik hai? Jate complicated khaiya twi. Bujikha? So 630 wngkha bini answer. Clear? Thik hai? Chalo next question. Twrwk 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 khe buji di. Video no teisa slow slow khe nai di. Chalo, tao khe HCF hin sakha. Sabni HCF 42, 63, 105. Hingkhe HCF hin saphuru khe tamo hin sakha ba alada alada khe khaijaknai. Hingkhe 42 no alada khe khaikha hingkhe mo jese khe even number 2 bai thango. 21, 21 tao tei 2 bai thangliya, 3 bai thango. 3 7 ja 21. Tao ano 7 so phaikha, 7 is none other than prime number. Prime number phaikha hingkhe chwng tei mono further continue khai manliya. Hingkhe 63. 63 chwng sai manwi tongo 7 bai thango, direct quarter bai rwnai khe rwdi, hingkhe 3 bai phano rwdi, 3 bai rwkha hingkhe 3 21 ja 63, hingkhe 21 teisa chwng 3 bai thango, hingkhe 3 7 ja 21, tak 105. 105 chwng tamo 3 bai thwthang thango, 5 bai thwthang thango, 5 bai rwkha hingkhe 21, tak 3 bai rwkha 7. Clear? Tola nahardi joto case no chwng oro prime numbers already manwi paibaikha. A bagwi chwng obo 7 ni pore tei bono carry forward khai manliya. Hingkhe HCF ble, hingkhe tam tam common tongnai na ba? Tola o joto jaga no 7 joto jaga no exist khai tongo, 3 bo joto jaga no tongo. Thik hai? Hingkha hingkhe 3 by 7 joto jaga no tongo. Hingkhe chini HCF bo wngsinai 3 into 7. Thik hai? HCF bo wngma kwlaisinai 3 into 7, aphuru khe 21. Clear? Tabuk romdi o question no chwngno LCM karina hinwi sakha. Kaham khe swrwngdi, ang kaisa question bai no duita khairwi tongo. Hingkhe LCM phuru hingkhe bahai khe khai? Chwng HCF oro tamo nakha je common no simi nama kwlai khna bla. He to ba LCM phuru khe tamo no khai? Je common rok no to mana nai no, jese khe oro 3 by 7 to common no. Je uncommon bono bo mana nai, hingkhe uncommon tam torok kha. Chini oro kaisa 2 ba torok kha, hingkhe o 2 bo sopainai. Chini kwcharo 3 kaisa ba torok kha, o 3 bo sopainai. Chini kwcharo 5 bo ba torok mani, hingkhe o 5 bo sopainai. Thik hai? Hingkha hingkhe LCM khaiphuru hingkha hingkhe je common 3 by 7 to tongnai no. Aboni bade je uncommon, thik hai, omorok no bo chwng tola ma swio. Eko. Thik hai? Aboni pore je wngo abono wngkha bini multiply khai je result abono wngkha LCM ni value. Bujikha? Jese ki 5 duni 10, hingkhe aboni pore 3 tirika 9, 3 nong 27, 27 by 10 hingkha hingkhe 270. Hingkhe chwngno jodi no o particular number ni no LCM jodi no sanphuru hingkha hingkhe chwng aphuru LCM wngkha mo 270. But chini HCF phaikha bwswk 21. Thik hai? Kaham khe bujidi do. Chalo next question. So this is the question. Tamo sakha the HCF of 36, 54 and 108. Tam tamo 36, 54, tei kaisa hingkhe 108. Twrwk twrwk khe swrwngdi. 36, mo jehetu even number 2 bai thanai, hingkhe 18 dugune 36, 2 bai rikhe 9 dugune 18, 3 bai rikhe 3 tirika 9. Tin prime number sopaikha. 54. 2 bai rikha hwnkhe 27 bai hwnkhe 54 wngo, 3 bai rikha hwnkhe 3 nong 27, tak 3 trika 9, kisa tin prime number sopaio kha. Hwnkhe 108 no 2 bai rikha hwnkhe 54, teisa 2 bai rikha hwnkhe 27, 3 bai rikha hwnkhe 3 nong 27, 3 trika 9. Prime number sopaikha, hwnkha hwnkhe chwng oro pause rigra kha. Thik hai? Hwnkhe jese khe oro 3 common tongo, hwnkha hwnkhe puila wngkha 3. Tai oro tei kaisa 3 common tongo. Duita duita 3 joto jaga no tongo. O jaga kwcharni 54 o tinta 3 wng tongkha. Tai 108 o bo tinta 3 wng tongkha. Kintu 36 ni jaga tinta 3 kwrwi ble. Hwnkhe bo tai HCF wng manliya. Kok da bujikha? Hwnkhe 2 o jaga bo tongo, o jaga bo tongo, o jaga bo tongo. He da? Tei kaisa o jaga 2 tongo thikno, nahadi. O jaga 2 tongo thikno, kintu tai oro 2 kwrwi, oro 3 si. Oro 2 tongo, kintu tei kaisa jaga to 2 kwrwi ble, hwnkhe kwrwi hwnkha hwnkhe bwswk bwswk chwng common mankha, duita 3 mankha. O duita 3 joto jaga no tongo, tai 2 kaisa joto jaga no tongo. Clear? Hwnkhe je phai abono bini answer, 3 trika 9, 9 dugune 18. So the HCF wngkha 18. Thik hai, kaham khe swrwngdi. Clear? Bui kwbangma HCF o kisa problem wngjago. Ang haino doubt clear khai rikha. Ang bo agi HCF rogo problem face khaimani. So ang mo hai khe swrwngkha. Hai hinwi nong bagwi sai rikha. O similar question no no chwngno LCM karingdi hin saphuru hwnkhe chwng tam khaikha mo. Je je uncommon no bo ma karingkha mo. Jese ki chwng oro 3, duita 3 to joto jagani hoito no karingkha. Kaisa kaisa 2 bo joto jagani hoito no karing twi haikha. Hai to ba? Hwnkhe LCM ni phuru hwnkha hwnkhe je common puila, aboni pore je uncommon rokno. Jese ki 3, 3, 2 to chini common tongmani no joto jaga. Khe uncommon tam torok kha. O jaga 2 common, ai sorry, uncommon, 3 bo uncommon, tei kaisa 2, tei kaisa 3 uncommon, mo jotono phaibai kamo aphuru hwnkhe. Jese ki 2 into 3 into 2 into 3 phaibai kamo. Bujikha? Hwnkha hwnkhe oro wngkha 3 dugune 6, 3 dugune 6, 3 dugune 6, 6 cube, hwnkhe 6 cube wngkha bwswk 216. Hwnkha hwnkhe 3 into 216, hwnkha hwnkhe 3 sulong 48, 3 dugune 6. Aphuru khe LCM wngkha mo 648. Thik hai? So mo hai khe khaio, bo buji tong naidi. Thik hai? Chalo next. Ang haini LCM and HCF both khairi tongo, kaham khe bujidi. Thik hai? Chalo next question oro tamo hin saka, LCM of tamo 34 by 85 ni hin sao, tei 104, 102. Obo, omo, omo, omo. Hai da ba? Hwnkha hwnkhe nahadi. Jese ki 34 no khaikha hwnkhe 34 to 2 bai thango hwnkha 17 dugune 34. Now 17 wngkha chini kaisa prime number. 85, 5 bai khaikha hwnkhe 5 sotorong 85. 102 no jodi no khaikha hwnkhe 2 bai thangkha hwnkhe 51, 51 3 bai thangkha hwnkhe 3 sotorong 51. Thik hai? Tabuk chwng tam karing tong? Chwng to LCM se karing tong ble. Tamni saka ba LCM. Puila je common bono ma sibainai. Thik hai? LCM o hwnkha khe je common 17 joto jaga tongbai ba 17 joto jaga ni hoito no swibai khe. Tabuk je je uncommon, uncommon tamo 2 kaisa, oroni 2, oroni 5, oroni 2, oroni 3. Clear da wngkha naidi. Hwnkha hwnkhe 3 sotorong 51, 51 dugune 102, 102 by 5 dugune 10. Hwnkhe 102 by jodi no 10 no multiply khaikha hwnkhe 1020. So mo hai khe chwng LCM no find out khaio. Kaham khe twda bujikha naidi. So D is the correct answer. Thik hai? Chalo next question. Kaham khe khaikha hwnkhe aste aste bujiwano. Thik hai, twrwk twrwk khe swrwnggra di. Tamni saka tabuk. The ratio of the two number is 4 is to 5. Thik hai, o same question ang ratio chapter o bo khairika. Tamni saka nahadi. Duita number ni bisingo ratio rijak tongo tamo 4 is to 5. Thik hai, if the HCF, thik hai, HCF hwnkha hwnkhe 6 hin saka. Thik hai, hinkhe bai khe khainai naidi, jodi no ratio ni hisabwi khaikha hwnkhe duita number tamo, let's say kaisa A hwnkha hwnkhe ano oro 4x, B hwnkha hwnkhe ano oro 5x. Tabuk oro tangwi oro x, x romkha ba. Jeski mo to A by B ni ratio se tamo 4 is to 5 hin ri ble. Mo jis phano wng mano, mo 40 is to 50 phano wng mano, ya phir 400 is to 500 phano wng man bla. 0 0 tanjak paikha hwnkhe again ultimately chini oro 4 is to 5 no torok kha. O 0 by 0 no tangkha hwnkhe 4 is to 5 no torok khna ble. Hwnkhe ratio jis phano wng mano, 4 lakh is to 5 lakh phano wng mano. Hinkhe jehetu chwng oro kunu conclusion o sogwi ya, hinkhe sogwi ya hinwi chwng oro kaisa x wala jat number bai ba variables bai consider ma khaio. Kok da bujikha? Hinkhe tabuk tamo hin saka ba HCF hin saka na ble. Hinkhe HCF mane tamo hin saka ba nongno thachingo. O 4x no jodi no swikha hinkhe chwng bono tamo 4 into x no hin swikamo. Jephuru phano number bai variables kwphajak hwnkha hinkhe bongni kwcharo multiply ni relation tongo do. Thik hai, hinkhe HCF ni kok ni funda tamo? Je common bono ble. O jaga common tamo tamo ba? Oro bo x kaisa common. He da ba? Oro bo x common. He da? Hwnkhe bini chini HCF is equal to actually x si. Hwnkhe o x ni value no chwngno oro question o sajak tongo, the HCF is equal to 6 hin sajak tongo. Er mane x je kok, 6 same kok. Thik hai? Chwngno tak tamo hin current hin saka, LCM current hin sao. Hwnkhe chwng tak oro LCM current sinai. Hwnkhe LCM ni phuru tam tam number tongmani chini oro. Omorok tongmani chini number. Thik hai, ang alka color nai tongo, nadi. Mo chini numbers tongmani kaisa 4x, tei kaisa 5x. Hwnkhe LCM ni phuru tamo hin saka ba, je common no bo ma sinai, je uncommon no bo ma sinai. Hwnkhe common tamo ba puila, x rok common, hwnkhe uncommon bo bo 4 kaisa uncommon, 5 kaisa uncommon. Clear? Hwnkhe chwng already x ni value chwng manjak tongo, that is my 6. Hwnkhe x ni value jodi no 6 put khaikha hwnkhe tang kha aro 6 into 4 into 5, hwnkhe 4 pacha 20, 6 dugune 12. Hwnkhe 120 wngkha chini answer. Thik hai, to da bujikha naidi o question. Ang already o question no chwng ratio phuru bo khai rijak. Thik hai, but mo swrwngna nango, very important chapter, HCF and LCM, hai hini ang nongno sai rikha. Thik hai, chalo next question. Tamo hin saka, if K1 and K2 are the two distinct prime number hin sao, duita prime number. Prime number ni mane no wngkha bo 1 bade alka kuno number, 1 eba o itself bade kebo bai thangya. Jaise ki example prime number ni romkha hwnkha hwnkhe 2 wngkha kaisa prime number, 3 prime number, 5, 7, 11, 13, 19, 17, omorok wngkha chini prime number. Thik hai? Karon omo 1 tei o nije number ya bade kebo bai divide thangya rok. Thik hai? Hwnkha hwnkhe chwngno tamo hin saka, if K1 and K2 are the prime number hin sao, o duita prime number. Thik hai, are the two distinct prime numbers, what is the HCF and LCM hin sao. Thik hai, what is the product? Acha, product hin sao, product mane none other than multiply. Thik hai, hwnkha hwnkhe HCF bai LCM ni multiply tamo hin sao. Khe chwng sai mano tamo duita number K1 bai K2. Kaham khe buji do question no. Phaijago question to. Khe K1 kaisa, K2 kaisa. Hwnkha hwnkhe o duita ni loge kun phano kwrwi hwnkhe chwng oro mone mone 1 romwi mano do. Jate multiply khaikhe a K1 no K1, o K2 no K2 phai 1 ble. He do ba? Hwnkhe chwng oro puila HCF karingna nai tong. Hwnkhe ang jodi no HCF karingkha hwnkhe tamo? HCF ni funda tamo ba? Je common bono no nanai. Hwnkhe common tamo? 1. He do ba? LCM hwnkha hwnkhe tamo wng sinai? LCM hwnkhe je common to tongnai no, je uncommon bobo tongna nangnai. Tar mane 1 to tongnai no. Hwnkhe uncommon tamo? K1, tei kaisa K2. K1, tei kaisa hwnkhe K2. Hwnkhe 1 ni loge jesno phano multiply khaidi, aswk aswk phaiya ble. He do ba? Hwnkhe chwng oro tabuk LCM bo manwi paikha, as well as HCF bo manwi paikha. Jehetu duita no manwi paikha, chwngno duita ni product se bwswk hin swngo. Bujikha? Product mane multiply. Thik hai? Hwnkhe product HCF into LCM ni hinwi swngo. Hwnkhe HCF bwswk tongmani 1, LCM bwswk tongmani K1 into K2. Hwnkhe 1 bai again jesno phano multiply khaidi, aswk aswk phainai K1 into K2. Hwnkhe bo option o tong, that is my option number D. Thik hai? K1 into K2. To da bujikha naidi, kaham questions mo already phaijak SSC ni question. Thik hai? Kaham khe naidi. Chalo, next tei kaisa question. The LCM of two number is 120. The numbers are in the ratio 3 is to 8. Thik hai, duita number ni, duita LCM no plus LCM, duita number ni LCM wngkha bwswk 120 hinwi sao. Thik hai, abar a duita number ni ratio bwswk bwswk rijak tongno, 3 is to 8 hinwi rijak tong. Thik hai, no nukha naidi. 3 is to 8 hin rijak tong. Thik hai, hwnkha hwnkhe sum of the numbers, hwnkhe a duita no plus khlaikha hwnkhe bwswk wngnai hin sao. Hwnkhe saimanya chwng a duita number tamo? Hwnkhe duita number saimaya hwnkhe kaisa A hinwi romkha, tei kaisa B hinwi romkha. Hwnkhe 3 is to 8. Hwnkhe tabuk ang saipai drop nongno obo 30 is to 80 phano wng mano, 300 is to 800 phano wng mano, 3 lakh, 8 lakh phano wng mano. Jephano wng mano hwnkha chwng bono tamo khainai, chwng A is equal to 3x, B is equal to 8x hinwi swikha. Chwngno tamo rijak ba LCM rijak. Hwnkhe LCM hwnkha tamo hinwi sakha je common bono puila, jese khe oro x tongo, oro x tongo, hwnkhe x no puila swigrakha. Uncommon tamo? 3, tei oro hwnkha hwnkhe 8. Hwnkhe 3 bo nakha, 8 bo nakha. Thik he, mo chini LCM wngkha. Nwng oro multiply phano khaidi, 3 8 ja 24x. Multiply phano khaidi, khaya phano tondi, eki kok. Abar chwngno question o tamo hinwi rijak tong, LCM ni value 120 hinwi rijak tongo. Hwnkha ang LCM ni tola ang oro 120 hinwi rijak, ri rikha. 120 je kok x into 3 into 8 same kok. Thik he? 3 bai tabuk 120 no kata khaikha hwnkhe oro 40, 8 bai 40 no tankha hwnkhe 5. So ang oro tamo mankha, x ni value mankha, hwnkhe x ni value mankha 5. So x is equal to 5. Thik he? Hwnkha hwnkhe the sum of the numbers are hinwi swngo. Chini oro je duita number tongmani, o duita number no plus khlaikha hwnkhe bwswk wngnai hinwi sao. Hwnkhe sum mane tamo? Plus. He na? Sum ni meaning wngkha plus. Hwnkhe chini oro duita number tam tam tongmani ba? Hwnkhe A hwnkha hwnkhe 3x, B hwnkha hwnkhe chini oro 8x tongmani. Hwnkhe o duita no plus khlaikhe bwswk wng tongkha? 8 plus 3, 11x. Hwnkhe x ni value no chwng oro 5 mankha na ble? He da? Hwnkhe 11 into 5 wngkha bwswk? 55. To 55 wngkha bini answer. So option number B is the correct answer. Thik he? To da bujikha naigra do video no. Thik he? Kaisa homework nongni bagwi risino, omo definitely try khaidi. Jodi no je manai comment khai ridi, maya hwnkha hwnkha ang o question bai no next class teisa phunuknai ba video koi twi hinai. Cholo malaina next video o. Video jodi no chajak hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. So preparation continue tondi. All the best. Thank you.